Salve. Ecce calcar. Hoc calcar. Quis generis est hoc calcar? Est neutri generis. Quis declinationis? Tertiae. Declina igitur in tertia declinatione. In singulari nominativo hoc calcar. In singulari vocativo o calcar. In singulari genitivo huius calcaris. In singulari dativo huic calcarii, in accusativo singulari hoc calcar, in ablativo hoc calcarii. Da mihi nominativum. Hoc calcar. Da mihi accusativum. Hoc calcar. Da mihi vocativum. O calcar. Da mihi dativum. Huic calcarii. Da mihi nominativum. Hoc calcar. Da mihi ablativum. Hoc calcarii. Da mihi accusativum. Hoc calcar. Da mihi ablativum. Hoc calcarii. Da mihi dativum. Huic calcarii. Da mihi genitivum. Huius calcaris. Da mihi nominativum. Hoc calcar. Da mihi genitivum. Huius calcaris. Da mihi ablativum. Hoc calcarii. Vale.